enda ianggap kami cukup luar biasa ya. Jadi aku pribadi ya merasa terberkati. Jujur saja, andena bagi aku lah lebe misalna, enggo kam pernah kataken, tapi kuulihi, kubegiken ke kam kerina ngerana, sebab aku pe melala ka erlajar arah kam, arah kai si belasken e erlajar aku. Ya, jadi luar biasa kuakap. Jadi, maka bas kesempatan enda, tambahi kami ka sitik i bas kai si jadi bahan PA-nta enda, Kejadian 21 ayat 1 seh 8. Ope siterusken i jenda pakar Dayan. Sini. Kira-kira tema enda tepat nge enda, bapa si ertanggung jabap atau tanggung jawab? Kuakap jawab e bahasa Karo nge, ya. Jabap me menjawab, ya. Kira-kira la pedah gundari belasken. Pikir-pikirken dulu coba. Jadi, menurut aku ya, bapa si ertanggung jawab. Andena jabap cakap memperkenanda kam lo kak miser. Oh, begitu. Ya, enda irekam ka pe. Jadi, ya, sentabi lah, enda salah kari ma banci dilurusken. Ula tersinggung si nulis ya, oke maksudku. Kemudian, enda sitelaah coba waktu telah memang melala. Sada lebe, Isak tubuh nai, ipasu-pasu Tuhan Sara bagi si enggo ipadankenna. Jadi, kai kin padan? Nah, begini, kai kin padan man kalak enda? Jadi, padan enda banci sicek i bas Kejadian 18. Bagenda janji enda. Mulai ayat 9. Isungkun temu e Abraham nina, "I ja Sara ndeharandu?" "Ia i bas kemah," nina Abraham. Sekalak i bas si telu kalak ndai ngerana nina, "Siwah bulan nari. Reh ka aku ku jenda, i je pagi Sara enggo mupus sada anak dilaki." Sara megi-megi arah pudina, i bilik pintun kemahna nari. Abraham ras Sara enggo seh kal tuana, e maka lanai bo reh bulanna. E maka tawa Sara nina i bas ukurna, "Banci denga kin merincuh aku man perbulangenku, adi aku pe enggo melus, janah perbulangenku pe enggo metua, seh tuana?" Setadi. Jenari isungkun Tuhan si Abraham nina, "Uga maka tawa Sara nina, 'Banci denga kin aku mupus adi bagenda tuangku?' Lit kin si metahat i bas Tuhan? Bagi ningku ndai, siwah bulan nari aku reh ku jenda, i je pagi Sara enggo mupus sada anak dilaki." Erkiteken mbiar Sara merso ia nina, "La kap aku tawa." "Kueteh nge kam tawa," nina Tuhan ngaloisa. Ya, enda me janji. Arah janji enda siidah, ya, pesan pentingna bagenda. Sada, janji enda isehken man yang tidak mungkin secara manusia. Enda perlu sitangkap. E makana, andina mungkin denga bas manusia, la kap tempat teridah je kuasa Dibata. Jadi ndai isingetken Tuhan, lit kin si la mungkin bas Tuhan? Ya. Engkai makana bas nats enda kita berbicara tentang Abraham, sementara janji situhuna berkaitan dengan Sara. Hal yang tidak mungkin e situhuna inganna Sara. Adi dilaki, 100 tahun banci denga. Sebab bas dilaki la lit istilah menopause. Tapi jenda ndai siidah Sara umurna enggo metua, ya, banci catatndu, umur Sara enda je 89. Kemudian Abraham umurna 99 bas janji enda. Ia lanai reh bulanna. Artina enggo mandu. E kap maka lit istilah la mungkin bas manusia, tapi tiada mustahil bagi Tuhan. Ya, enda harus ditangkap. Sepanjang hidupta, singetlah, la lit si mustahil i bas Tuhan. E makana si peduaken menarik i jenda, aku pe luar biasa kuakap bage raya. Kenca kuoge enda berulang-ulang. Janji enda senina Mamre ipeseh i teruh batang Mamre. Gelah enggo sieteh engkai maka Mamre gelarna. Abraham nina ndai tuan rumah, bapa orang yang percaya. Janji Tuhan nandangi Abraham melalui Ishak adalah kesusurenndu pagi bagi pasir i tepi lawit, bagi bintang i datas langit. Terbukti me bage, anak-anak Tuhan enda menjadi mayoritas di dunia. Janji enda isehken i bas teruh batang Mamre. E makana kita enda ingan Tuhan erjanji. Melala janji-janji Tuhan man banta. E makana ingatlah, sekali nari si pertama ndai, ola kita lupa, bagi Tuhan tiada yang mustahil. E makana siterusken, payo memang janji ndai enggo seh, kenca 9 bulan reh, je enggo mupus Sara. Berarti umur Abraham enggo 100, umur Sara enggo 90. Senina Mamre, kita pe ituntut, ya, sekalenda jadi bapa si ertanggung jawab. Kai jenda tanggung jawab Abraham? Enggo ndai belaskenndu. Kenca ia tubuh ingetna janji Tuhan, e maka i bas umur 8 wari isunatkenna. E makana kenca ia dung minem, ibanna pesta man-man. E kerina me aturen-aturen nggeluh, orat nggeluh kalak Israel. Ya, idalankenna kerina nandangi anak si ikelengi enda. Tentu enda pe harus menjadi teladan sendah. Ya. Kita ingan janji Tuhan, bagi Tuhan tiada yang mustahil. Bereken Tuhan man banta berkat rumah tangga. Ya, bapa nande ras anak. Kita ituntut bertanggung jawab tentang, aku kuban istilahna sehat, ya. Jadi, enda nindu kai, saat teduh si kukirim me tagarna lit teruh, sehat jasmani, rohani, dan ekonomi. Me bagi kuban tagarna. Jadi sehat kuban istilahna. Sehat min rohani anggota jam. Uga carana, enda si memang perlu sibahas. Ndai enggo kam tersinget, sangana anakta tubuh, i bas paksana kari baba ia ku gereja guna iperidiken. Ya. Andena kalak Karo umur piga wari banci baba ku tiga? Piga, Pak Rika? Lupa ita me. Artina, enda baba lebe ku gereja. Ya. Jadi, pertama kali min ande ndarat ku gereja lah. Enda perlu. Kemudian mis ia peridiken. Jenari enggo lit tugasta me bage, mabai ia jadi kalak si erkemalangen man Tuhan, e janjita sanga ia peridiken. Andina kalak Israel isunatken me bage min. Sibabai. E maka tugasta memang luar biasa je. Uga maka ia bertumbuh, berkembang di dalam iman, sehat rohani. La cukup situhuna sekolah minggu ngenca. E maka harus rusur siajari, harus sibereken contoh. Ya, jadi bagenda PJJ-nta pagi, bocoran sitik dekam kita ngerana tentang Timotius. Si melala ia erlajar tentang rohanina man ninina Lois ras nandena Eunike. Oke, bas Facebook ku kubahan. Sebab pindo kalak rusur, lampas min berekenndu nina, maka dari minggu ndai kukirim. Ya, melala min dosa. Jadi, banci ajar erlajar. Kita menjadi contoh. Abraham contoh. Lawes kam nina Dibata, tadingkenna kak ndu kenyamanenna, hartana kerina, lawes ku bas ingan si la itentuken. E makana ia pas jadi bapa yang orang percaya. Tadingkenna. Betul-betul memang hubunganna ras Tuhan itu sangat luar biasa. E makana anakna enda pe ididikna. Umur 8 wari, kenca lepas minem. Sebenarnya negara Israel ini aturan-aturan ini. Dia belajar Taurat segala macam. Ya. E maka selanjutnya, ja ia buktina bahwa Abraham enda memang luar biasa imanna. Bas paksana sue ras janjina, maka anak enda pagi ipersembahken man Tuhan. Itepatina. Sebab pertotonna bage. Adi berendu pagi anak man kami, Tuhan, kupersembahken ia man bandu. Bage kap janji Abraham ras Sara. Ya. Leboh Tuhan lah, bage kita. E makana si menarik ningku ndai, bas Kejadin 22. Itehndu kin ja ipersembahken Isak enda? I Gunung Moria. Akapndu hebat konsep GBKP enda. Ingan erjanji Mamre, tempat persembahan Gunung Moria. Gelahna sieteh hebat kita bage maksudku ya. Maka bujur ninta si ngerancang si enda luar biasa. Kai kin si terjadi bas Gunung Moria, enggo ndai turiken mama, maka kupotong saja langsung. Nina man Abraham, Dibata kari nikapkenca. Atau bahasa si terakhir katakenna, Tuhan nikapkenca. E makana man banta Mamre berita luar biasa enda. Kita me ingan Tuhan erjanji, la lit si metahat i bas Tuhan. Percayalah sepanjang hidupta, Tuhan si nikapkenca. E maka ola pernah kita sangsi bas kegeluhen nandangi anak-anakta. Si jelas, tanggung jawabta adalah uga erbahanca anakta enda jadi persembahan terbaik. Uga kin anak si terbaik? Nah, bage, sehatlah ban rohanina, sehatlah ban jasmanina, sehatlah ban ekonomina. Oke. Uga maka sehat rohanina, babai ia jadi kalak si nandai Tuhan. Babai terus, totoken terus, ajari terus. Subuk tengteng tah la tengteng nina Ulangen 6. Sanga kam ngadi-ngadi. E maka sedap gundari, me bage, enggo bereken Tuhan kecanggihen arah IT, japa pe anakta banci si telepon. Awasi, ya. Ula kam lupa ertoto, nakku. Ola kam lupa saat teduh. Bacalah firman Tuhan. Ula kam lupa gereja. Bage. Apalagi gundari gereja enda cukup melala waktuna bage. Ya, bas Moria kataken bage. La banci jam 8, lit jam 9. La banci jam 9, lit jam 10. La banci kam jam 10, lit jam berngi. Pokokna gereja. Asa nge banci GBKP. Kan begitu. GBKP lengkap jamna kok. Ya. Harus ingat. Berikan contoh. Kita Mamre. Sicidahken e. Makana gelah sehat jasmanina, ya, sicukupi gizina. La banci lang memang kita harus bertanggung jawab nandangi jabunta secara ekonomi juga. Ya, ndai permen enda enggo belaskenna. Berjuang, kita kerina berjuang enda. Ya, bapa kita pe enggo ngeri perjuangan dan tidak bage. 3 hektar kak dua wortel mereka sepanjang. Silih enda pe, aku masih tandan nge kita. Pidah nge kerina pergumulan pe sendah. Tapi ingat, percayalah, Tuhan enggo erjanji. Labo lit si metahat i bas Tuhan. Ingatlah, Tuhan nge pagi nikapkenca. E maka cukup bagi kerina. Ya, Regiji, ola kita nca rusur minum teh susu Mamre enda. Jadi kita memang salah. Anakta lah si bere susu. Begi. Susu, begi. Jadi si galari ka kerina sada kedebe. Ras teh kelaka kerina. Anakta labo si bere susu. Tukuri alat-alat olahraga, ngono gitu. Lah sehat jasmani, em persembahan terbaik ndai. Ola kari gara-gara kam ia kurang gizi, gizi buruk. Melaun pe ia medem la kam tersingan. Aku ras anak muda ntah la kam rubat dalan. Ia melaun sumber. Emang kena ertoto aku rusur bage. Rubat ka, berubah ka ia. Karena kai tanggung jawab. Sanga si erjabu, erjabu pagi ngaloken pasu-pasu la kum tanggung jawab pe. Labo asa ngawan ngenca maksud. Memang lit istilah ngawan, ku lepas tanggung jawab, ku ninta orang tua. Tapi menurut aku lang. Jabu pe pagi ia pasu-pasu yang makan enggo malem teta, me bage. Ola min tadingken kin kita. Makana gelah sehat ka pagi ekonomina, sekolahkenlah ia dengan setinggi-tingginya. Jadi bagenda, ya, enda perlu pengalamanku si kuturiken enda. Anakta si Yohan bage, si Egi, si Fano. Keadaan kami tidak baik-baik saja secara ekonomi. Tehendung e bage lah, apalagi Bapak Egi. Karena rusur pinjam dari nasional. Ya, ula kam biar sih. Ya. Sebab aku keadaan bangkrut harus nyekolahken anak. Mana kam mau sekolah, Nak? Nina ukurku pilihna min negeri, sentabi labo aku anti negeri. Tapi aku mau Santo Thomas, Pak. Bayangken du aku tidak punya duit, tapi kuingat janji Tuhan ini. Silahkan tes ia, dah. Kumainken. Sebab kueteh Tuhan si nikapkenca. Ola kari bagenda, melala kuidah orang tua enda, ban la lit senna, janganlah nakku. Itu yang salah. Ya, ban tandu la lit senndu, la kuliahken anakndu. Bodoh itu. Berarti kam tidak beriman. Ya. Kam tamat baik ku Jatim, kedokteran. Ise ngataken si kedokteran la galang? Silahkan tes. Kayak mana uang Bapak? Jangan pikirkan. Bayangken dumi, kita pe kadang-kadang min uang sekolah dan minjam-minjam, tapi kita percaya, ya, karena kai, aku mau dia terbaik. Saya persembahkan. Emang kada kam? La ia lulus kedokteran UI, sebab UI katanya. Lu kai yang gitu sih? Dung tes dat ia si sada sekolah ras permen, me bage. Egi pe bage ka, mainkan saja nakku, mana kam mau. Pani pe bage, mainkan terus. Bayangkenndu, pernah ia telu radu kuliah. Aku keadaanku bangkrut. Tapi janji Tuhan e man bangku dulu. La aku pernah sangsi. Sebab kueteh kai Tuhan si nikapkenca. Dung ia kerina gundari. Enggo kuidah hebat Tuhan e. E maka ningku rusur, Tuhan itu baik, setia, Dia sahabat yang sejati. E maka dah kam, si terbaik sajalah pikirken man keluargana. Persembahan si terbaik. Ola setengah-setengah, si terbaik. E makana, ya, ola kita lupa tanggung jawab pe. Si telu e, amin gia dua sekalian pindona. Sehat ban rohanina, sehat ban jasmanina, gelah sehat bagi ekonomina. Bagen kuakap kata enda, Dibata si masu-masu. Bujur.